Zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thoob plaws rau sab Amelikas thiab txhua lub teb chaws los tau na. Ntawm nej pom no kuj yog ib daim duab uas yog ib tug txiv neej Hmoob ntseeg li ntawd tau tag sim neej lawm. Ua ntej no kuj thov txim qhov tso duab pom meej meej li no rau sawv daws saib, vim yog qhov hais tias yog muaj tseeb li xov xwm hais no ces kuj yog yuav nrhiav ib txoj kev pab rau tus txiv neej no thiab. Raws li xov xwm lais ngas tawm nyob rau social media thiab tawm nyob rau Hmoob Talk Channel na, mas tus txiv neej no muaj lub npe hu ua Nplooj xeem Vaj, nom tswv nrhiav tau li ntawd lawm. Tus Nplooj Vaj no mas lawv twb muab lais ngas missing ntev los, yog yuav muab hais ces hais li ntawd no na. Tab sis mas tsis ntev los ntawd no ces lawv twb nrhiav tau nws lub cev lawm. Lawv twb nrhiav tau ntev los lawm thiab, txog rau niaj hnub no lawv twb nrhiav tau Nplooj lub cev, yog yuav muab hais ces twb nrhiav tau rau thaum lub 9 hlis ntuj vas thib 16 puag thaum xyoo 2016 lawm, ces twb los tau ntau xyoo no lawm. Lawv nrhiav nws lub cev tau rau pem nim no lub nroog Queens nyob rau xeev New York. Tiam sis thaum lawv nrhiav tau nws lub cev no lawm no los tsis muaj ib tug kwv tij neej tsa, ib tsev Hmoob, ib xeem Hmoob los yog leej twg tuaj claim, tuaj claim no mas ib yam li tuaj coj nws lub cev mus ua dab ua qhua, tuaj lees hais tias yog peb tus neeg no na, es tsis muaj leej twg tuaj lees li. Ces tam sim no nom tswv tseem ceev Nplooj lub cev cia nyob rau pem New York. Yog leej twg paub txog Nplooj tsev neeg, leej twg paub Nplooj lossis yog paub txog qhov teeb meem no, ces kom thov hu rau tub ceev xwm ntawm New York ntawm tus xov tooj yog 212 447 2030, es kom hais qhia rau lawv hais tias nej paub tus tib neeg no, no ces qhov no yeej yuav yog ib qho pab tau Nplooj no na. Ces tsis tas li ntawd xwb, nyob rau hauv no lawv qhia txog tus unclaimed person number yog UCP 2836 na. Es qhov no muab tham rau nej sawv daws paub li ntawd hais tias kuj yog ib txoj kev tu siab kawg nkaus li. Yog leej twg paub no los ho qhia rau tej kwv tij neej tsa sawv daws thiab, es kom tau coj Nplooj lub cev los mus ua dab ua qhua raws li kab lig kev cai, es ua tsaug ntau na. Ho muab share mus rau kwv tij neej tsa sawv daws thiab, es yog leej twg tus hlub tus tshua tus txheeb ze no ces mus pab coj los ua dab ua qhua, nom tswv twb muab ceev tau ntev lawm. Lawv kuj tsis tau qhia rau hauv no hais tias yog Nplooj raug tuag li cas thiab vim tus dab tsi, lawv tsis tau muab qhia rau hauv no na. Tiam sis lawv yeej hais tias lawv twb nrhiav tau lub cev los ntev lawm, lawv twb muab ceev cia tau ntev lawm, kom cov txheeb ze tuaj mus nqa lub cev, tab sis tsis muaj leej twg tuaj nqa lub cev li. Es no yog ib tug kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas, es ua tsaug ntau na.